Zoo nkaus kuv xav tias koj niam yuav luag thiab los. Txawm ua cas koj tus me nyuam poob plig ces ntshe koj tuaj xya os li os. Lub txawj hu plig kawg. Koj tsis hu ib yam kuv hu zog. Hmo no ces yog hmo zoo nroog no yog nroog zoo tag kis txij no los tod ces yog hnub zoo. Tej me tub plig nej los no mas muaj peb xij muaj qhob noom qab qab. Ces me yaus mas hu plig no, plig thiaj los zoo os. Nej yuav mus nqhis peb xij nqhis qhob noom, yog nej hu plig mas nej tsum muab peb xij qhob noom coj los hu os. Ho qe mas tej zaum raws li kuv hu ntsib tus puav plig chim chim nyob nram ntug kev tsis kam los mas tias, cas koj tsis mus tsev? Kuv niam lawv twb tsis muab peb xij tuaj hu kuv plig, muab qe xwb. Muab qe dhuav tas no tso plig txuas mus hu me yaus mas muab peb xij muab qhob noom no ntau. Tab sis me yaus xav npaum no ntshe muab Facebook thau los xam rau leej kees ntshe los zoo dua yog. Me nab, nws poob plig lawm hnub no ib tuaj hu es yuav tau lub thau xam rau Facebook muaj muaj zog kas toos no ntau sawv los li mog. Ces ib twb nyob pem no no. Tuaj mus peb cov niam cov txiv hu plig hu me nyuam yaus plig ces muab thau xam Facebook hu xwb na. Cov kas toos Dai Dai Moob na, kuv yog lawv hais tias Dai Dai Moob na. Kuv yog Dai Dai Moob nyob tus tias, tus hais cas ne? Ho yog tias nej tej txiv poob plig na, nej tias yog nej tus txiv tsis tshua xis neej, txhob poob plig ces nej tias txhob txhawj, kuv mus yuav kiag lub xov tooj ua kom tau Facebook, ntaus YouTube mus rau tshooj uas pom pom tib lub neej hluas nkauj zoo nkauj no ces tus txiv nquag tias na. Ho yog tus niam mob no ces chawj nws mob nws. Peb cov txiv neej mas yeej muaj ntsis no. Peb cov txiv neej mas lam hais no tab sis peb hlub poj niam tshaj plaws, thaum uas poj niam nyob ze na nej nrug ntawd mas tsis paub thiab. Yog ces peb los mloog nkauj no yom, peb twb mam tham pem no na. Zaj no tias Zuag Paj thiab Ntsuag no na. Nws muab kuv tus niam yau cem lawm, lawv siav kuv cem nrog nws sib ceg puag xwb. Xav zoo tus ntag thiaj yuav cais yuav lus, nws yog niam nkauj Zuag Paj. Niam nkauj kub kawg ces nws txawm yog koj ntag. Kom nws txhob xav tias koj yog nkauj Zuag Paj. Tus tau ntsuag, cas yuav ntsim kuv lub zog. Ua neej tag kog, lawv luag saib tsis zoo. Ces tsam ib hnub yuav teb tsis yus koj kiag, koj mam tsis ntsia tus pab twb mus dua tod. Mus kuj mus li tab sis txhob mus li deb mas los siab loj loj mas. Mus kuj mus mas, koj xav tias koj yog Zuag Paj no koj li koj kawg xwb, tus tom peb thiaj yog Zuag Paj os. Xav zoo ntawd ntag thiaj yuav cais yuav lus, nws yog niam nkauj Zuag Paj. Niam nkauj kub kawg ces nws txawm yog koj ntag. Kom tsis txhob xav tias koj yog nkauj Zuag Paj. Tus tsis tau tuaj, cas yuav ntsim kuv lub zog. Ua neej tag kog, los koj saib kuv tsis zoo. yawg, yuav khiav mus tej ua tsav, yuav khiav mus kom thaum yog poj niam los siab me dua. Tau niam, twb qab twb pub los tau, pub cov nyob twb txog xwb, twb tsis tau li na. Ua cas? Ua li mas. Cia koj ua tus niam kuj zuag npaj mas. Yog niam txiv sib khib npaum no muab saw hlau khi kiag mus qhov twg los cab ua ke, pw los pw ua ke, mus nram tsev viv los mus ua ke. Khi kuj khi na, tsuas yog koj hnia tau kuv li quav. Yog cas koj hais lo lus koj txhob hu ntawd, koj hu tias khib phiab no mas nws zoo mloog zog. Twb coj kom khib mus no yog, yus mus tom hoob nab tsom tsom tias tuaj mus hnia no yog. Yog tias nej tsis khib ua cas peb mus tham hluas nkauj nej ho tuaj caum thiab? Ho yog, yog koj tsis muab kuv nrauj kiag koj tsis muab kuv puas khib no, kuv tsis khib na. Koj mus kiag tias tsis muaj ib tug tuaj yog mog yog. Txhob mus hais tias peb khib nej na, npau suav xwb kuv twb xav ntaus ho. Ne, kuv hais tas lawm, hais tias kom txhob hais. Dub nciab tias txiv tag kis no cas npau suav tsis zoo, npau suav tsis zoo ces yuav mus nrhiav neej yog tsis yog. Ua cas npau suav ces nag hmo koj tham hluas nraug no mas tej zaum koj yeej muab siab tham ntag, xoom xais xwb los cia cem li thiab. Hais tsis, qhov no mas yeej muaj hom kheev ntau yog. Tej zaum cov txiv npau suav tias cov niam tsev mus tham hluas nkauj na, sawv los cov txiv tsev cov muab cov niam txiv, cov niam tsev ntaus yog, yog. Lub tej zaum hais no muaj tseeb tiag hos. Twb lam tham xwb xyov puas muaj. Tsis muaj, muaj los txhob xav li cas ne, npau suav xwb. Hais kom los zem ho txawm tias muaj los khaws cia twj ywm hauv siab. Niam tau tom poj niam no tau lawv muab tho ntsej ua koj tseem hais koj thiab. Ua cas koj yuav cem kuv luaj na? Peb txiv neej no peb tham no peb ua dawb paug ho, cov niag poj niam koj tsis tias muaj los cia hauv siab no xwb. Cia tsis tau. Tab sis mas peb cov txiv neej hais ncaj tias yeej siab zoo zog na. Txiv neej pom nws poj niam mas txiv neej xav tias tus ntawd tej zaum yog nkauj npuam nraug nus xwb zoo tshaj no. Poj niam pom txiv neej mas twb tias ub tus ntawd khav yog kuv tus mas. Ho yog thaum twg koj hais xis tias kuv hais koj na. Kuv mas kuv xav li ntawd xwb tab sis ho puas yog. Kuv nim tau xav koj li os. Kuv tsuas xav tias ab ntawd koj puas nyiam kuv na, nws na. Yog, yog koj nyiam kuv ces kuv muab kuv tus txiv nrauj tsuag kuv ua ke koj ne. Lub ntuj no peb cov txiv neej siab tsis yooj yim li koj xav os. Nyob nyob tej tus hluas nkauj lam thab tias eeb ntawd no sis peb tias ua muaj mob lawm ntag no peb tias tsis tau no ho. Los kuv tias kuv tsis muaj mob, kuv tsis muaj ib tug txiv no no. Pawg ntseeg, nim no hais tias txiv neej no, nej cov hluas nkauj na nej lam tau lam tham tsis tau lawm, txiv neej no nej yog nej xav tham nej muab nyiaj mus yuav ho. Yav tom ntej mas txiv neej muab nyiaj yuav tau poj niam, tom ntej no poj niam tau mus yuav txiv neej xws li kuv no peb pheej yig xwb os, yog twg yuav kuv li cas. Ua cas koj es kuv ho tau dawb xwb os? Koj es thaum ntawd kuv coj koj wb mus tua noog es kuv twb tias ib pliag wb txog pem zos txhob qhia thiab ua li noog mas txhob paub li, tos kuv ua ntej koj mam los. Koj pheej tias paub paub tas li. Tsis muaj es kuv yeej tau dawb es kuv niam tuaj muab kuv xaiv xaiv na, kuv nco qab tau koj plab zais koj thiaj tau kuv. Kuv twb hais tias wb mus txog pem tsev mas tsis paub kuv no, koj pheej tias paub kuv. Es paub mog, es koj twb muab qhov chaw tsim zoo do pliaj thiab plab tseem zais thiab yog tsim zoo tshaj plaws na. Ho cov neeg zoo koj yom mas nyiaj mas muaj tsawg tsawg, tej zaum koj mus nrhiav mas koj tsim tsis tau yom. Hnub ntawd kuv txim tshaj plaws cas lam muab ntawd, kuv txim tshaj plaws hnub ntawd cas lam, yog li ntawd mas nim tsis tau niag pob ruam. Li cas koj hais koj, koj yog yawg ruam. Ua cas no? Koj cas hais koj, koj nim tsis yog yawg ruam, koj twb tau poj ruam. Yog tias lawv tias mas nyiaj poj ruam ces lawv tias lwb yog yawg ruam. Yog. Ua ntawd mas nyoog nyoog ces nej cov poj niam ua nom mas. Tsis muaj. Ua ntawd yog peb tham pem los lom zem ib pliag no li cas los ho mam sib ntsib dua yog rau qhov tias no no thiab tham tswv yim tag mus zaum xav ib pliag tso. Peb tsis mam los na. Thiab puas kav? Ua cas hnub ua tsis tuag lawm? Kav, kav lub fais lub tuag lawv tias kom pab lub tsuag ha. Lawv tias pab lub tsuag ha. Ua li na mam sib ntsib dua. No tas tas. Mam los dua.